Tahanan mo ako, di magbabago yun. At pag ika'y nawawala, tingin ka lang sa aking mata. Say-say! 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 Pil na pil mo dyan, Bea. Walang ngawa, ah. Say-say! Uy, ba't ginanyan mo naman yung unan? Say! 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 Bili ka! Dig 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 dig. Asan na yung bata na yon? Asan yung bata na yon? Say, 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 say. Bilega. Gala-gala ka. Ha? Gala-gala ka. Naka-flash ka pa, ha? Oh. Gala-gala ikaw. Na? Gala-gala ka ba? Antungay. Mantong ikaw? Mantong. Ang puti mo, be. Wala naman filter to, ah. Say. Say, say. Dal-dal lang. Nabubusit ka na naman. Hintay nga man na naman pinupundarya mo. Say. Oh, hintay nga.